Este es el pato más caro y lindo del mundo. La gente los conoce como patos enanos o coal ducks en inglés. Algunos dicen que proceden de Japón y otros dicen que de Holanda. Tienen un cuerpo más pequeño y redondo que otros patos, con plumas más suaves. Pero lo que hace que este pato sea tan especial es su forma de caminar. Cuando está feliz, no paran de gritarte y regañarte. Su cuidado también es fácil y sencillo. Si tienen hambre, simplemente dales comida para gatos y listo. Pero lo que es más sorprendente es que pueden llegar a vivir entre 5 y 10 años. ¿Te gustaría tener un patito enano?